Niready nga po ito. Tibagnol, guys. Ito nang mag-battle kita. Lami ba ka ng battle, do? Ito na yung kaon. Kaon mi, guys. Sige, like, kung kaon, baki dito, Bilma? Lami, lagi song kaon, baki, dili man. Binlan, juga lang ninong ugbaki, kay. Mangluod mo ko, pwede ug binlan. Wala na dyan lang choice cute. Kari na lang yun. Napunta dyan ta sa gamay punuan. Ara, guys, ito ba pag bago, guys. Asa tong saging diri, guys. Ara, oh. Amo ang tig, buak. Ay, Buak, tig putol. Taas kay, guys. 6 footers. Ay. Ala, salakalan. Salatalan. Ay, okay. Yes, perfect na gyud siya. Okay. Tibilma, manggod, nagdalo-dalo. Kaya pinakatumoy daw yung ihatag sa kuha. Di, tibagnol. Dili. Okay na. Perfectos. Sige, dalon ko ni guys. Kaka namig saging. Magluto namig saging. With ginamos. Ang tanay ginamos. Hoy, ginamos lang mo. Yeah. Kaka namig saging, guys. Makakaon na jud ko og saging. Sig live dara. Ay, live pa sigahe yung mata. Bye-bye, guys. Ang anak ka na, kukik mata. Uy, ayaw po din.